Hmoob yuav siv tus ntawv twg? Yog lub ntsiab lus uas peb sib tham hnub no. Ib tsoom kwv tij Hmoob, peb yog ib haiv neeg Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no, peb muaj peb yam lus, peb muaj peb cov ris tsho, tab sis peb tus ntawv Hmoob yog tus twg no na? Peb tus ntawv Hmoob yog tus twg no ces peb Hmoob yeej muaj ntau tus ntawv Hmoob lawm. Kuj ua ntej no kuj ua tsaug rau tias peb haiv Hmoob kuj muaj ob peb tug ntawv uas tsim los rau peb sawv daws siv no, kuj ua tsaug rau cov neeg uas lawv tsim cov ntawv Hmoob rau peb siv no. Xws li hais tias tus thib ib ntawm no uas neeg siv coob tshaj plaws 100 percent ces yog tus ntawv Hmoob uas Askiv uas muab coj los ua ntawv Hmoob, lossis peb hu tias ntawv Hmoob Latees. Qhov no yog 100 percent peb Hmoob puav leej siv thoob ntiaj teb, tsis hais me nyuam yaus txog tus laus los puav leej paub. Dhau li ntawd kuj tseem muaj li ib ob tug ntawv uas hais tias yog ntawv Hmoob thiab. Tiam sis qhov ntawd ces nyob rau ntawm qhov tias tej tug no ces neeg paub li 10 percent, tej tug ces neeg paub li 5 percent, tej tug ces neeg paub li 0.1 percent, txhais tau tias leej twg tsim ces leej twg paub xwb. Ces yog ntawd muaj ib tug xwb thiaj li yog tus uas Hmoob paub thoob ntiaj teb, tiam sis tus ntawd yog muab ntawv Askiv coj los ua ntawv Hmoob xwb, uas yog cov xib hwb thaum ub lawv, xib hwb Meskas, xib hwb ntseeg Vajtswv lawv tuaj qhia cov ntseeg, cov Hmoob kom ntseeg Vajtswv ces yog no lawv tsis pom qab tias yuav sau Vaj Lug Kub rau Hmoob nyeem li cas ces lawv thiaj li muab cov ntawv Askiv no coj los txis ua ntawv Hmoob es kom hais tau lus Hmoob thiaj li pom qab sau Vaj Lug Kub rau Hmoob nyeem. Ces qhov no kuj yog ib qho uas lawv lub hom phiaj li ntawd, tiam sis dhau ntawd los ces Hmoob kuj muab coj los ua ntawv Hmoob ces neeg kuj paub thoob lub qab ntuj no uas yog Hmoob puav leej siv tus ntawv Hmoob Latees. Tiam sis Hmoob yeej tseem sib cav niaj hnub nim no tas zaj tas zog hais tias peb yog peb ib haiv neeg, peb yuav tsum muaj peb ib tug ntawv mas thiaj li yog, peb tsis txhob mus muab lawv tus ntawv coj los siv. Yog li ntawd, tus ntawv Askiv no mas thoob plaws lub ntiaj teb no puav leej siv feem ntau xwb, tsis yog hais tias yuav tag nrho, tiam sis feem ntau puav leej siv tus ntawv Askiv no xwb. Zoo li Viaj Nam los puav leej siv, Fab Kis, Yelamas, Askiv, Meskas, txhua tsav txhua yam, Canada, Australia, los cov teb chaws vam vam meej no los luag puav leej siv tus ntawv Askiv no xwb. Uas luag yeej muaj teb chaws huv tib si li, txawm luag siv, txawm luag muab Askiv tus ntawv no coj los siv xwb los luag yeej muaj teb chaws, luag yeej muaj am naj, luag yeej vam meej, luag yeej tau zoo noj tau zoo nyob tib yam nkaus li ntawd, luag kuj tsis xav ntau dab tsi li thiab, vim rau qhov lawv kuj tsis xav ntau. Zoo nkaus li hais tias tsheb no, Yij Poos tsim tau tsheb los peb kuj coj los siv, Askiv tsim tau cov ntawv los tib neeg ntiaj teb no kuj coj los siv, nws kuj tsuas zoo li ntawd thiab xwb, kuj tsis muaj dab tsi yuav txawv ntau, tej yuav txawv me ntsis me ntsis los yuav tsis ntau ua luaj twg. Ces yog li ntawd, peb yuav muab tham hais tias peb haiv Hmoob yuav siv tus ntawv twg. Hmoob pheej hais tias Hmoob muaj ib tug ntawv, tiam sis mas peb kuj muab coj los tham li no hais tias ntawv hauv ntiaj teb no na, peb muab cais ua ob yam hais tias ib, yog ntuj muab los. Yam thib ib hais tias ntuj muab los hais tias haiv neeg Thaib nej yuav tsum siv tus ntawv no na, haiv neeg Nplog nej siv tus no, haiv neeg Askiv nej siv tus ntawv li no, haiv neeg Suav nej siv tus no. Txhua txhua haiv neeg nyias muaj nyias ib yam ntawv. Qhov no yog lub npe thib ib. Lub npe thib ob, yog tib neeg tsim los xwb. Txhua txhua tus ntawv tib neeg tsim los xwb. Ces yog ntawd yog peb muab tham ob qho no kom meej meej, peb muab dig kiag ob yam no leej meej hais tias yog qhov twg no ces, yog kuv no ces kuv xav tias yog qhov ob lawm. Yog cas qhov yog qhov ob? Muab dab tsi coj los txiav txim? Vim rau qhov hais tias, zoo li hais tias ib qho khoom hnyav 1 kis lus no peb muab dab tsi coj los txiav txim tias qhov khoom ntawd hnyav 1 kis lus? Peb hais tias qhov yuav txiav txim tau tias qhov khoom ntawd hnyav 1 kis lus yog lub kis lus na. Lub kis lus coj los luj hais tias qhov no muaj 1 kis lus no ces peb thiaj li ruaj siab tias yog 1 kis lus. Tiam sis peb txiav txim tau hais tias ntawv txhua txhua tus ntawv no puav leej yog tib neeg tsim los xwb. No ces yog los qhov hais tias txhua txhua haiv neeg lub ntiaj teb no luag tus ntawv na puav leej yog neeg tsim los xwb na. Koj mus noog lawv haiv neeg no, koj mus tshawb lawv haiv neeg no los lawv hais tias, o, Mister no tsim rau peb siv nyob rau tiam no, nws pib sau cov ntawv no ces peb haiv neeg thiaj muaj tus ntawv no. Koj mus saib Suav cov los lawv, o, nyob rau tiam no tus nais kos no, nais khom no tus tsim, tiam sis mas los tom qab no 200 xyoo peb kho me ntsis, los tom no 1900 tawm peb kho me ntsis. Koj mus saib India tus, koj mus saib Pakistan tus, koj mus saib Egypt tus, Txhua txhua tus ntawv nyob hauv ntiaj teb no, luag puav leej hais tias nyob rau tiam no peb cov poj koob yawm txwv tiam no ua tus tsim rau peb siv. Ces yog no qhov no yog qhov phas yas los sis qhov lam thav los sis Meskas tas qhov plhuj tau hais tias txhua txhua tus ntawv na yog tib neeg tsim los xwb. Ces yog li ntawd, peb Hmoob yuav hais tias muaj peb tus ntawv mas yog ntuj muab rau peb no mas, qhov no peb yuav tsum muaj lam tham txaus mas luag thiaj ntseeg peb. Ces yog peb ntseeg hais tias txhua txhua tus ntawv na puav leej yog tib neeg tsim los xwb, qhov no rau kuv los kuv yeej xav li ntawd na. Ces yog li ntawd, peb txawm siv tus ntawv Hmoob Las Tees no xwb los tsis ua cas, vim rau qhov thoob lub ntiaj teb no luag puav leej siv los luag twb tsis muaj teeb meem dab tsi, thiab qhov no peb Hmoob twb paub thoob ntiaj teb lawm. Los sis qhov thib ib os, peb siv tus ntawv Las Tees no los tsis ua cas. Qhov thib ob, yog hais tias peb xav tias peb yog peb ib haiv Hmoob lawm, peb muaj peb ib co tsoos tsho, peb muaj peb ib co lus lawm, peb yuav tsum muaj ib co ntawv yog peb li. Tau kawg, kuv yeej pom zoo rau qhov no thiab. Tiam sis yog tias peb muaj peb ib co ntawv yog peb li no mas peb cov ntawv ntawd yuav tsum txhob zoo li neeg ntiaj teb li os, neeg ntiaj teb cov ntawv yuav tsum txhob zoo li peb li thiab no. Li no mas thaum koj coj mus rau luag saib luag tias, o, nej haiv Hmoob cov ntawv yog yeej txawv thiab nej yeej muaj es ka lab ntawm nej, yeej yog nej tsim los tiag tiag no na. Thaum peb coj mus rau 10 lub teb chaws saib lawv yeej tias, o, cov ntawv no ntiaj teb no yeej tsis muaj li, yeej yog nej haiv neeg cov ntawv thiaj li kos li no kos li no mas yeej yog nej haiv Hmoob li na. Ho tsis yog li no peb coj peb cov ntawv Hmoob coj mus rau luag saib, luag tias, a, nej niag ntawv no muab peb cov los ua xwb ne, nej muab tig rov qab sab hauv xwb ne, nej muab txiav taub hau no xwb ne, nej muab txiav ko tw no xwb ne, cov ntawv no peb cov xwb lauj no, peb yuav ua li cas mas? Peb hais tias yog peb cov ntawv Hmoob na, tiam sis mas thaum peb coj mus rau 10 lub teb chaws saib, 10 haiv neeg saib, luag hais tias yog muab cov no coj los ua, muab cov no coj los ua no xwb ne. Ces yog li no thaum zoo li no kuj tsis yog peb li lawm, peb los peb kuj tsis pho cai tias yog peb haiv neeg tsim los thiab no. Ces yog li ntawd kuv kuj pom zoo hais tias yog lawv thaum lawv hais li no peb hais tias ib ntsis peb hais tias ua peb cov ntawv Hmoob no yeej xub muaj lawm, peb cov ntawv Hmoob no yeej xub muaj dua nej cov. Yog thaum lawv peb hais li no rau lawv tau, tab sis lawv hais tias yog no nej qhov lav tham nyob qhov twg? Peb cov ntawv no peb twb tsim muaj tau ua ntej 2000 xyoo yug Yexus lawm. Ces tom qab no yug Yexus los yog no thiab 2000 xyoo tias 4000 xyoo 5000 xyoo lawm. Es nej tus yog tias nej xub tsim ua ntej no, nej cov lav tham nyob qhov twg? Peb cov lav tham peb tej poj koob yawm txwv ces thaum ub lawv muab sau rau tej ntawv tsiaj lawm, lawv muab sau rau tej lag zeb cia lawm, niaj hnub nim no tseem nyob qhov no lawm hais tias 4000 xyoo dhau los peb haiv neeg yeej muaj ntaub muaj ntawv lawm, peb yeej tus ntawv no peb tus. Ces yog no peb Hmoob hais tias peb tus no mas yeej xub muaj lawm, peb tsis yog muab nej tus los copy, peb tsis yog muab nej tus coj los rov tig taub hau rau ub rau no. Peb tus mas yeej xub muaj nyob ua ntej lawm, vim tias lawv tus 4000 xyoo 3000 xyoo lawm, peb tus 5000 xyoo, 6000 xyoo kuj tau. Tiam sis peb yuav tsum muab tau lav tham, muab tau tej ntawv uas sau rau hauv tej tawv tsiaj pom, sau rau tej lag zeb pom, coj los rau lawv saib. Lawv cov neeg txawj ntse niaj hnub nim no lawv muab saib lawv yeej paub kawg li os. Lawv saib tias o, cov ntawv uas nyob rau 2000 xyoo dhau los nyob rau xas tas vaj thib dab tsi los luag yeej paub tas. Luag saib ib qho khoom luag tias qhov khoom no ob peb lab xyoo dhau los lawm no los luag yeej xam maj muab coj mus phib xum tau lawm. Ces yog ntawd, yog peb tias peb tus ntawv no xub muaj dua ntawv Meskas, xub muaj dua ntawv Thaib ntawv Nplog no los tau, tiam sis mas peb yuav tsum muab tau lav tham rau lawv saib hais tias peb tej poj koob yawm txwv yeej xub xub paub ntaub paub ntawv, tus ntawv Hmoob no peb yeej xub xub muaj lawm, peb tsis yog muab nej tus coj los tig rov qab na. Saib qhov no, peb muaj tej lav tham nyob qhov no, yog peb ua tau li no, kuv zoo siab hais tias peb haiv Hmoob yeej xub xub vam meej. Tiam sis yog peb ua tsis tau li no ces luag hais tias peb muab lawv tus ntawv coj los rov xwb no na. Ces kuv thiaj li xav tias nqe ib yog tias peb siv tus ntawv Las Tees no xwb los yeej siv tau, yog tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog tias peb hais tias peb yog peb haiv Hmoob lawm peb yuav siv peb tus ntawv Hmoob, tsis ua cas. Niaj hnub no peb yeej txawj ntse lawm, nrhiav cov dov tawj Hmoob uas txawj txawj ntse, cov nais khu Hmoob txawj txawj ntse los tsim ib tug ntawv rau peb siv. Tsim xyoo 2021 no ntag tsis muaj teeb meem li. Lawv tus lawv tsim 2000 xyoo dhau los, peb tus peb tsim xyoo 2021 no, peb tus perfect tshaj, peb tus xom npoo tshaj na, peb tus zoo tshaj, tsis muaj teeb meem. Tsis muaj ib txoj cai hais tias o lawv tus mas lawv siv tau 5000 xyoo dhau los lawm zoo li Suav tus ntawv, lawv tej ntaub tej ntawv 4000 5000 xyoo dhau los lawm, lawv twb txawj sau ntawv los lawm. Es peb tus peb los tsim xyoo 2021 no, peb tus tsis leej npaum lawv tus, yeej tsis muaj li ntawd li na. Tib neeg tsim xwb na. Lawv tus lawv tsim tau 2,000 xyoo dhau los lawm, 4,000 xyoo dhau los lawm, peb tus peb tsim tam sim no los yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li, neeg tsim tib yam nkaus xwb. Yeej tsis muaj teeb meem li, peb nrhiav cov tub txawj ntse ntse los sau ib tug ntawv Hmoob rau peb uas kom txhob zoo li neeg ntiaj teb li li na. Neeg ntiaj teb txhob zoo li peb li li na. Thaum peb coj mus hais tias tus no yog ntawv Hmoob no los luag saib yeej tsis muaj leej twg zoo li peb tus. Tus no Hmoob siv nkaus xwb no mas, ok, peb siv mas kuv yeej pom zoo, kuv kuj xav kom Hmoob muaj ntaub muaj ntawv yog Hmoob tug. Tiam sis yuav tsum txawv os, yuav tsum txhob zoo li neeg ntiaj teb li os, neeg ntiaj teb txhob zoo li peb li os. Yeej tsis ua li cas li, peb mus nrhiav cov tub txawj ntxhais ntse tej hnub nim no los tsim ntawv Hmoob rau peb siv yeej tsis ua li cas, tsim xyoo 2021 no na, yeej tsis muaj teeb meem li na. Ces yog li ntawd thiaj li xam pom hais tias peb haiv Hmoob, yog peb yuav siv ib tug ntawv uas peb haiv Hmoob li, nqe ib siv tus ntawv Hmoob Latees no mus, nqe ob yog peb yuav muaj ib tug ntawv Hmoob yog peb tug, peb nrhiav kiag cov tub txawj ntxhais ntse tam sim no los tsim ib tug ntawv Hmoob rau peb siv, tsis muaj leej twg yuav hais peb hais tias xyoo 2021 nej nyuam qhuav tsim xwb. Tsis muaj teeb meem li na. Tsis muaj teeb meem, nyob hoom los nyuam qhuav tsim tau 100 tawm xyoo 200 xyoo no xwb na. Tsheb los nyuam qhuav tsim tau tsis ntev los thiab xwb na. Ces yog li ntawd tsis muaj teeb meem li. Hauv ntiaj teb no tseem yuav tawm ib co ntawv tshiab tshiab, txhua txhua haiv neeg, muaj tej haiv neeg lawv twb tseem tsis tau muaj ntaub muaj ntawv, tom ntej no lawv tseem yuav tsim ib co ntawv ua lawv tug los yeej tsis muaj teeb meem li na. Lawv tsis lam tias nej niag ntawv no twb tsis leej ne. Tsis muaj hais tias lawv tus ntawv lawv tsim tau 5,000 xyoo ho peb tus tsim 2021 no, muab lawv tus coj mus rau qhov twg lawv tus leej dua peb tus no mas tsis muaj li, ib yam nkaus xwb na. Peb tus peb tsim tshiab tshiab li no peb tus tseem perfect tshaj, xom npoo tshaj, tsis muaj teeb meem li na, tsis muaj ib tug yuav hais na, yog leej twg hais peb mam nrog lawv hais na. Tsis muaj neeg ntiaj teb lawv tsis hais, koj yuav tsim ib tug ntawv ua koj li, tsis muaj leej twg yuav nrog koj teeb meem, tsuas koj li txhob zoo li lawv li xwb. Lawv yeej tsis thuam koj li lawm. Ces qhov no yog qhov kuv hais tias yog peb Hmoob xav muaj ib tug ntawv ua peb tug los yeej tau, tiam sis peb yuav tsum tsim ib tug kom uas txawv li neeg ntiaj teb li, tsis txhob thooj li luag neeg ntiaj teb li. Dhau li ntawd yog hais tias peb tsis tsim los peb haiv Hmoob twb paub tus ntawv Hmoob Latees no lawm, peb siv tus no xwb los yeej tsis muaj teeb meem, vim rau qhov hais tias neeg ntiaj teb yeej siv thoob plaws los twb tsis muaj teeb meem. Luag muaj teb chaws lawm na, luag tej siv tus ntawv Askiv no xwb luag yeej muaj teb chaws, luag yeej muaj am naj, luag twb tswj lub ntiaj teb no tau na. Tsis muaj teeb meem, peb tsis txhob xav ntau rau qhov ntawd. Tiam sis yog hais tias peb Hmoob ho muaj ib tug ntawv es yeej muaj lav tham hais tias yog ntuj muab los es kuv ho tsis tau paub qhov no xwb no los kuv kuj zoo siab yuav thov txim. Tiam sis nej hais tau qhov no kuv kuj zoo siab yuav txhawb, tiam sis qhov no mas qhov kuv hais tias yuav mus tsis tau li ntawd no xwb na. Tiam sis yog tias muaj tej yam kuv paub tsis txog, tej niam tej txiv leej twg ho paub txog no los kuj ho muab hais rau peb cov me nyuam kom ho paub lawm thiab. Tiam sis qhov no mas yog peb txoj kev xav ntawm peb haiv Hmoob xwb, ntawm tam sim no xws li kuv tus kheej xwb es kuv xav kom haiv Hmoob zoo li ntawd no xwb, hais tias peb tsuas muaj ob txoj hau kev zoo li ntawd xwb, ib siv ntawv Hmoob Latees, ob tsim dua ib tug xwb kom txawv li neeg ntiaj teb li. Ces qhov no yog qhov kuv muab tham rau peb hnub no kom peb ho muaj kev xav thiab kom peb ho muab leej twg ho txawj los ho muab txuas lawm yav tom ntej es kom thiaj li peb haiv Hmoob thiaj li txhob sib cav txog tej yam zoo li no lawm. Es qhov no yog qhov peb sib tham rau hnub no, Hmoob yuav siv tus ntawv twg yog qhov peb sib tham rau hnub no. Es kuj zoo siab uas nej los saib thiab ua nej sawv daws tsaug. Es yog nej pom hais tias muaj qab hau xav kom lwm tus hnov los pab kaum se lawm tom ntej thiab. Es kuj ua tsaug rau sawv daws, peb mam li sib ntsib dua na.